Kitabu cha Samueli mriango ni wa 8. Aisraeli mana mala mtawali. Samueli roho tumika watsagula na makalala mule ya Israeli. Mwanawe wa kwanza ranefa Joeli na wahirura nefa Abija. Ama kalala mule kuko Berisheba. Elawa naye kama hendere here babia rijohenda. Mari cha kutuangira za babia ili mapate faida kwa ngira ya ulongo. Maho kera kaiti na kama tuwire hachi. Ndo tumia ose ya Israeli makikunzumanya na amwenga na makimwendera Samueli kukorama. Makimwamba lolo zakala mtumia na anao kama tuangira za kwako. Vikara husagulire mtawala ndiye utawala. Ukaleza here atwa mataifa mangine gosi. Ela mariho mwamba Samueli ape mtawala alongoze. Samueli kavi mfahire bule. Kwa visho kimvoya Bwana. Bwana akimwamba gasikize gosigo atuma kwambirago kwa maana kama kuhalire uwe bule. Ela mazanika hala mimi. Ili nisikale mtawali wao. Viria humrijo nihendera mimi kula. Siku niru amboza Misiri ya tawarero. Kuniricha mimi na kuhumikira milungu mingine. Bendisho mandijo kuhendera tawe. Vikara uwe asikize visho mambajo na uvihende. Ela akanyejo mnaambire. Viria huye mtawala ndiye atawala andijo ahendera. Samueli ake ataliro atumaro kalama na mala ape mtawali mautugosi Bwana rigo kalaza mwambira. Samueli ake ambira. Ye mtawala ndiye mtawala andahenda viva. Andahenda ana eno akilume makalahiriki amagarigi ga farasi. Angineo manda kalahirika farasiye na angine manda kota malo kutangulia go magarigi. Angine andahenda makomanda vikosi vya majeshi alifalifu. Na angine makomanda vikosi cha majeshi 500. Angine manda murimira ye mtawali na kumvunira. Kiza angine manda mamutengezere maha na viaja kutengezera magarigi. Andahala na eno akicha hende atengeze marashi. Angine mamugitire na angine makala atengeze mikahi. Andamuhoka minda yenu mizo ya mizeituni na ya mizabibu. Na hapa ahumikie. Andahala fungu la 10 mtere wenu na ramizabibu yenu. Herekodi. Na ape maofisai. Na ahumikie. Andamuhoka humike enu akilume na akiche. Na ng'ombe zenu mbizo. Na nzowe enu azo. Na andavihumira kwa utua kwa kwe mwenye. Andamwamba mumpe fungu la 10 la ng'onzi zenu. Na nimdakala atungwae. Wakati huo mdarira kwa utua iye mtawala mriye jitsagulira. Ela Bwana kanda mzigizi ya bule wakati huo. Ela watumaki kahala kumsikiza Samueli makimwamba. Hata bule. Sisu na malafuta walwe ni mtawali. Ili nasufukale here mataifa mangine gosini. Kize ya futawale na kufulongoza kwenda vihani. Samueli akigasikira gosini marigonena. Akiga haraki mwambira Bwana. Bwana akamwamba Samueli. Asirikize na watsagulire mtawali. Bai Samueli akiambira watu wa Israeli kila mtu na uye kwa kwe mzini.